Santil Hu. Naw aawu laa'at. A'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Li Qaawa' Jesus kixwotz jun li seraq' chirixeb' wiib' eb' li winq. Jun reheb' ki'ok sa' li ochoch kab'l, kichunla toj chixb'ej. Re naq chixjunileb' li yookeb' chi ok te'ril naq wank aran. Chi kaw xyaab' xkux natijok ka'ajwi' chi xb'anyoxinkil li xchaab'ilal li Qaawa' Dios rik'in. Chanchan tawi' naq maak'a' junaq li xmajelal. Li xkab'il li winq ki'ok ajwi' sa' li ochoch kab'l, ab'anan kiko ut kixk'e rib' sa' jun li xxuk reheb' li ochoch. Taayaab'aq ut ra sa' li xch'ool sa' xk'ab'a' li xmaak. Ut naxye re li Qaawa' Dios, moko chi kaw ta li xyaab' xkux, Chawuxtaana wu, at Qaawa', laa'in jun aj maak. Chiru li kutan a'in, li seraq' a'in nachal chixk'utb'al chiqu jun chik li qatzolb'al. Xb'aan naq sa' junpaat ut moko ch'a'aj ta chiqu laa'o xnimob'resinkil qib' ut xk'eeb'al chixnaweb' li juntesal li jo'k'ihal li wank qe. Ab'anan a'in moko naxjal ta jun ch'ina b'itzilaq chan ruho ut aniho chiru li Qaawa' Dios. Naxye sa' li hu Lucas 18:14, Li ani naxnimob'resi xwankilal chan, taakub'siiq li xwankilal, ut li ani li naxkub'si rib' taaterq'usiiq malaj taataqsiiq li xwankilal. Li Qaawa' Jesus sa' ajwi' li hu Lucas 14 versículos 8 toj 18 naxye qe naq sa' junaq li ninq'e malaj sa' junaq li k'anjel kanaaqo toj chi ixb'ej ut qakanab'aaq naq a' laj eechal re li ch'utam malaj laj eechal re li ninq'e tooxb'oq re naq toonume'q toj chi ub'ej re naq ink'a' tookanaaq sa' xutaan. Li Qaawa' Jesus naxk'ut chiqu naq chixjunil naxjal ru jo' chanru nokoo'ilok laa'o. A'in naraj naxye naq li Qaawa' Jesus tixkoleb' ka'ajwi' li neke'reek'a rib'eb', ka'ajwi' li neke'xk'ulub'a sa' li xch'ooleb' naq a'aneb' aj maak ut aajel ru laj Kolonel cho'q reheb', a'aneb' li te'kole'q. Ab'an wi ink'a' nokoowulak chi xtawb'al ru naq aajel ru li Qaawa' cho'q qe, moko tooruuq ta chi xtawb'al li qakolb'al. Naq toowulaq chi xk'eeb'al reetal naq laa'o aj maak, naq maak'a' junaq li chaab'il qik'in ut naq aajel tz'aqal ru li Qaawa' Jesus sa' li qayu'am, tojo' naq aran tooruhanq chi jilok ut chi nach'ok rik'in li Qaawa' Jesus. Naxye ajwi' qe li hu Primero de Juan 1:9, naq wi taqach'olob' li qamaak chiru li Qaawa' Dios, a'an tiik li xch'ool re xkuyb'al ut xsachb'al li qamaak ut qamesb'al rik'in chixjunil li qamaa'usilal. Ut naq jwal yooqo chi nach'ok rik'in li Qaawa' Jesus, q'axal chik naq taqak'e reetal naq laa'o aj maak ut maak'a' li qak'ulub' rik'in li Qaawa' Dios. Jun ajwi' xb'ehil li xtawb'al li na'leb' a'in, ka'ajwi' sa' xka'yankil li Qaawa' Jesus. Ab'an, wi ink'a' naqanaw, wi maak'a' naqanaw chirix li Qaawa' Jesus, chirix li xyu'am, chirix li xch'ool, a'an naq nokoo'ok chi xnimob'resinkil qib' yal qajunes qib'. Qab'ihaq k'aru naxye qe li Qaawa' Yos ut k'aru naxk'oxla chirixeb' li neke'xnimob'resi rib'. Li apóstol naxye qe sa' li hu Primero de Pedro capítulo 5 versículo 5, Li Yos xik' narileb' li b'ach'b'ach'eb', ab'an narusilaheb' li q'uneb' xch'ool. At was wiitz'in, relik chi yaal, naqak'e reetal arin naq aajel ru naq laa'o rajlal kutan taqasik' li Qaawa' Dios ut taqayal xsahil li rusilal li naxk'e chaq qe rajlal kutan. Ab'anan, aajel ajwi' ru naq taqak'utb'esi li chaab'ilal ut li usilal rik'ineb' li jun tesal. Jo'kan naq nawaj aab'oqb'al chiru li hoonal a'in, chixsik'b'al laa hoonal re xtawb'al aawib' rik'in li Qaawa' Dios, aatinan rik'in, k'uub' ru li b'arwan aajel xk'uub'ankil ru rik'in, kub'si laa wankilal, ut kanab' naq ka'ajwi' a'an sa' jun kutan tixterq'usi laa wankilal. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.